Merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle beraber Minecraft Pocket Edition 14.0 bu ilk 4 oyunu oynayacağız. Evet, Fire'ımıza girelim. En son evet Rıza arkadaşımızla, Emre arkadaşımızla beraber burada kalmıştık. Buradan devam ettiriyorum videoyu ben. Evet, bu videomuzda arkadaşlar arkadaşlar mantarmış. Geldim. Bu videomuzda arkadaşlar Diamond arayacağız eğer bulabilirsek. Evet, mağaramız burada arkadaşlar. Nerede, girişi göremedim ama. Evet, burada. Şöyle bırakmaya çalışacağım. Daha döneyim. Evet arkadaşlar, geçen videomuzda izlemişseniz eğer bilinmeyen oyuncu kanalını, bir önceki videomuzda farklı yerlerde, farklı evde olduğumuz için sesimiz pek gelmedi. O yüzden özür diliyoruz sizlere. Şöyle botumuza binelim. Evet, buradaymış. Binelim. Evden meşale alalım, gelelim. Ve tabii ki de çekiç. Şöyle açalım kapıyı. Meşale var mı? Evet, var. Böyle 15 tane yeter bize. Bunları bırakalım. Bunları çekici alalım. Baltayı alsam mı? Baltayı almaya gerek yok. Başka ne alabilirim? Yiyecek alalım. Ve bir tane de kılıç alalım arkadaşlar yanımıza. Başka kılıç yapmadıysak bunu alalım. Tamam. Evet, gidelim hadi. Akşam olmuş arkadaşlar. Akşam. Maalesef dışarı çıkamayız. Uyuyalım. Sabahın olmasını bekleyelim. Evet arkadaşlar, eğer yorumlarda belirtirseniz işte Yağız bugün bunu yapalım, işte böyle daha güzel olur derseniz ben her şekilde yorumlara da bakacağım. Oradan farklı şekilde farklı challenge'lar yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet. Aklımıza gelen bu kadar. Şimdilik bizi de anlayın. Evet. Dolaşalım bakalım. Gidelim mağaraya. Şöyle fark edelim botumuzu. Evet. Şöyle bırakalım. Çıkarken toplayacağız arkadaşlar. Şuraya da bırakalım. Şuraya da bırakalım. Şuraya da bırakalım. Kömür bulduk arkadaşlar. Kömür var burada bayağı.
O zamanı bitmiş bizim çekicimizin. O yüzden sıkalım. Yeni bir çekici yapacağız arkadaşlar. Evet. Gel git yapmayalım çok fazla. Evet, şöyle topladık. Dolaşalım etrafa. Bizim daha diamond'ımız kalmamıştı. Evet, en son bölümde diamond'ımız kalmamıştı. O zaman çıkalım buradan arkadaşlar. Yapacak fazla işimiz kalmadı. Kömürleri de aldık. Tamam, şunu da alalım. Tamam. Evet, botumuz neredeydi? Buradaydı. Evet, şöyle arka taraflara doğru açılalım arkadaşlar botumuzla. Evet arkadaşlar, daha yeni bölümler gelecek ama maalesef çok sıkışık olduğumuzdan dolayı şu anda video çekemiyoruz arkadaşlar. Böyle bir keşfe çıkalım. Bundan sonraki bölümümüzde Emre arkadaşımızla, bilinmeyen oyuncu kanalından Emre arkadaşımızla challenge yapmayı planlıyoruz arkadaşlar. Eğer bir sonraki bölümde izlerseniz görürsünüz arkadaşlar. Evet, şuraya girelim. Bakalım neler var neler yok. Şöyle bırakalım botumuzu. Evet. Şöyle gidelim. Tamam, hiçbir şey yok arkadaşlar. Gidelim buradan. Evet, botta indim arkadaşlar. Bir etrafa bakalım. Hiç etrafta bir şey yok arkadaşlar. Son kayalarını toplayalım. Nerede işimize yarayacaktır? Evet. Ne koymuş? Burada rahatsız etmeden şöyle. Evet, alalım. Fazla kaybolmadan bence geri dönelim arkadaşlar. Tavuk da varmış, onu da alırız. Kaçma.
var. Evet arkadaşlar. Ben botu nereye bırakmıştım? Bot nerede arkadaşlar? Şimdi bir taş var. Tabii ki böyle bir risk almış. Ya ben kalmışımdır. Tamam. Gidelim bakalım. Aa. Hiç yok gibi şu anda dolaşıyorum. Heh, buldum arkadaşlar. Botu. Evet. Doğru. Eve gidelim arkadaşlar. Hemen yeni çekici üretelim. Eve gidip tabii yolu bulurum herhalde arkadaşlar. Buradan gidiyorduk galiba. Oo. Bir tavuk. Neyse öldürmeye gerek yok. Yaşasın hayvancağız. Daha arkadaşlar ben hala evin yolunu kestirmiş değilim. Nerede biliyorum. Bilmiyorsunuz tabi. İnek var, ineği alırız ama. İneği alalım. Evet hala. Olur mu arkadaşlar? Buluruz herhalde ya. Buluruz inşallah. Evet şöyle takıldım. Ne iş bu? Bulamadık. Evet arkadaşlar. Arıyoruz ama maalesef bir türlü bulamadık. Evet arkadaşlar benim hava kararıyor. Acilen evin yolunu bulmamız gerek. Çünkü nerede bizim ev ya? Biz yine mi kaybolacağız ya? Bizim Emirhan arkadaş olmadan biz doğru düzgün bir yer bulamayacağız galiba. Takıldım galiba bir yere. Ya bir şey tutuyor. Çünkü bot ki hareket etmiyor. Evet tamam. Ya, yine aynısı oldu. Şöyle. Böyle. Tamam. Yok. Yine aynısı oldu. Şöyle. Tamam. Nasıl? Yok çıkamıyorum. Kayboldum ya. Her neyse arkadaşlar. Videomu sonlandırıyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz alttaki beğen butonuna basmayı rica ederim. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.